Buenos días amigos, estamos entrando a la Expo Soundcheck. Vamos a hacerles un pequeño resumen de todo lo que es la Expo Soundcheck 2026. Esta es una pantalla que es una tela. Es lo más nuevo, lo innovador que están haciendo varias empresas con este tipo de lanzamientos. Se puede ver ahí, es una tela translúcida o transparente, como lo quieran llamar. Esto no es para exteriores, es más para interiores, porque el reflejo de la luz haría que esto no se mirara. Pero es algo padrísimo, la verdad. Está padrísimo. Vamos a acercarnos para mostrarles cómo es el concepto. Son como LEDs separados, parece una telita, pero son LEDs como un poco separados. Ahí se logra ver. Está increíble, la verdad.
voy a mostrar, amigo, cosas más curiosas que se encuentra uno. Aquí hay una cosa de ellos. Vamos a ver de qué se trata. Es mi socio que se quedó hablando y además la empresa porque ya está había gente que me Esta empresa, amigos, es una empresa que se encuentra en Cancún, Los Cabos, Mérida, Puebla, y es sobre la renta de backline. Backline es cuando los artistas requieren algún tipo de instrumento, empresas como ellos son los que distribuyen y dan el servicio de la renta de los instrumentos. Miren, estas baterías, ellos pues me imagino que han de tener preamplificadores, amplificadores, teclados, instrumentos. Este es un buen modelo de negocio. Si tú tienes un buen instrumento, réntalo. Eso se llama renta de backline. Así es, amigo, pues bueno, esta es una nueva propuesta que traemos, es de 24 canales, todas tienen entradas TRS y XLR, que le llamamos las entradas combo. La entrada 1 y 2 funge como una caja directa, entonces aquí puedes meter el bajo, la guitarra, un teclado. Los demás canales tienen todo el procesamiento, incluyendo compuertas, limitadores, ecualizadores. Tenemos 8 canales de salida para auxiliares, en ellos también tenemos ecualizadores gráficos, paramétricos, limitadores. Contamos con una aplicación, pero también puedes conectarte a la red Wi-Fi y abrir un navegador y usarlo con una Mac, con una PC, con un iPad, con un Android, con cualquier sistema operativo lo puedes trabajar. Trae conexión Bluetooth, lector de memoria USB, entradas digitales a SDU y tenemos hasta 16 canales simultáneos que podemos usar aquí para grabación. Entonces puedes adaptar tu mezcla, hacer un multitrack de 16 canales, llevártelo al estudio y ahí terminar de hacerlo. Lo interesante que veo que son 8 salidas de monitores, no te ocupa 2 para el LIR, sino que son 8 y
aparte Así es, así es, y aparte tenemos una salida de monitoreo aquí para que lo puedas... Los insertos de efectos, ¿hasta cuántos tienes? ¿4? Tienes dos efectos, Dos nada efectos. más, sí. Sí, pero tienes una librería bastante grande y ok. aparte puedes tener memorias para que tú guardes lo que quieras. Ok, perfecto. Muchas gracias, amigo. Estén Gracias, muy amigo. pendientes porque apenas aquí en el Soundcheck la están presentando y no ha salido al mercado, pero va a ser un lanzamiento muy bueno para este año. Gracias. Gracias. Por presentar este performance, pero antes que nada queremos dar un fuerte aplauso y agradecimiento a Live Visions por prestarnos este hermoso stand para que todos podamos disfrutar de buena música. Y sin más preámbulos, quiero presentar esta tarde a Emiliano Coronel y a Sin Bandera Band. Close your eyes, look into me. Mira morena, vela conmigo y me sacas esta pena. Que no hay cosa para mí que sea tan buena como tus labios en mi labio, tú la que se te lo ruego me queda. Eres un mágico. Eres un mágico. Me duele En el fondo de mi corazón la herida. no he cerrado todavía. No hay forma En que pueda olvidarte yo. lo siento. Te has llevado en mi vida. Que te pueda encontrar. Siempre en cada rincón. Debajo del mar. Si me voy del planeta, En tu lugar. si en las noches no duermo, En mis sueños por tu canto y me hago en tu cadera. Porque me vuelves yo daría lo que fuera. Porque me quites con tu frente esta condena que me mata y me envenena. Y la